Кӳлӗ пулса кайрӗ ӗнтӗ юхакан шыв пӑрӑхне вара халӗ те юсамаҫҫӗ. Ҫакӑн пек нушапа пирӗн редакцине Ҫӗрпӳри икӗ ҫуртра пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Кӳлленчӗк иртен-ҫӳрене кансӗрлет, кӗҫех вара вӑл шӑнса ларса каток пулма пултарать. Шӑтса юхнӑ пӑрӑха мӗншӗн халӗ те улӑштарман? Ку ыйтӑва уҫӑмлатас тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитрӗ. Ку картишӗнче таса мар шыв 5 уйӑх каялла кӳлленсе тӑма пуҫланӑ. Унта кунсерен ҫӗршер литр юхса тухать. Пурӑнакансем шутласа пӑхнӑ тӑрӑх сахалтан та 80 пин тенкӗ сая кайнӑ. Шыв пӑрӑхӗ ҫуркунне шӑтнӑ. Унтанпа ниепле те юсаймаҫҫӗ. Енчен те ӑна хӗл лариччен йӗркене кӗртмесен ку тӑрӑхра пурӑнакансем шывсӑр кӑна мар, ӑшӑсӑр та тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ тепӗр икӗ общежитине тата Ҫӗрпӳри техникумӑн вӗренӳ корпусне пырса тивет. Пӑрӑха темиҫе хут та саплама хӑтланнӑ, анчах та усси пулман. Чаврӗҫ, каран экскаваторпа лектерчӗҫ, каран унта хучӗҫ 2 метр труба тепре сыпрӗҫ хомутиксемпе. Ӑна сыпрӗҫ те это каран май килмест, аялта упор туман ним те. Тракторӗсӗ янтӑ, тракторӗс килет те, тӗкет те. Каллех авӑнтанать. Тепӗр эрнерен килеҫ, каллех чаваҫҫӗ. Виҫӗ раз чаврӗҫ, виҫҫӗмӗш раз, ну, ун хыҫҫӑн вообще чавмарӗҫ. Кунта бассейн туса хӑварчӗҫ те еще. Телевидени ӳкерме килнине пӗлсе-ши, кӗтмен ҫӗртен машинӑпа пӑрӑх тиесе килчӗҫ. Ӑна хӑвӑрт пушатрӗҫ те кайрӗҫ. Малашне мӗн тума палӑртнине пӗлес тесе эпир «Мой дом» управляющи компанине ҫитрӗмӗр. Пӗрлешӳ директорӗ Владислав Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, пӑрӑха сапланин усси пулман, ҫавӑнпа ӑна пӗтӗмпех улӑштарма тӗллев лартнӑ. Кун хыҫҫӑн тепӗр йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Экскаватор-погрузчик ванса кайнӑ. Халӗ техникӑна юсанӑ, ҫавӑнпа аварие пӗтерессипе паян-ыран ӗҫлеме пуҫлатпӑр, терӗ ертӳҫӗ. Сӑмах мӗнле тытнине пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫуртсен картишне тепӗр кунне ҫитсе курчӗ. Чӑнах та унта юсав пыратчӗ. Эппин, ҫӗрпӳсен хӗл ҫывхарнинчен хӑрамалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Тимофеев, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин, Вадим Владимиров.